Церан хӀун бала бу WhatsApp чу яьлла дона, шена хууш доцуш долуш хӀума дийца дона. Ала тӀе цхьамма хили, о, хӀун со, шена гуш долуш, хӀин пятого дӀа олуш ду, хӀин шестого хьала олуш ду, хӀин чу дохуш ду, ара дохуш ду, хӀин школаш дӀа олуш ду, хӀин детский садаш дӀа олуш ду, хӀинца дона. ХӀу дуьнен тӀе дона, цхьа адамалла йоцуш йолу шайтӀано бен, шега и тайпа юкъа доккхур ма дац дона. И хьенан хӀун ю Ӏаш кара а еш, цунна яра дона, массо а болезнь хилийта еза, чтобы он сам страдал дона. ХӀунда аьлча цо на нервной почве дона, нах дона, нервничать заставлять бу дац дона. И цунна тешаш болу нах ас хӀинца а боху, юха а боху, хӀай, ладогӀийша дона. Вай шуна хаа ма хаьа дона, вай нохчий чохь, оха Ӏедал балахь болчу наха шу хьашт кхочуш дан дона, призвать дина долуш долу оха, шуьга дӀа ма-аллара, шуна цхьа а маха а оьшуш дар бац, цхьа а меттиг а оьшуш дар бац, цхьа а меттиг а вуьтур вац аьлла, оха шуьга делла дош дийнахь, буса дӀа а ца дуьйш, чекх ма даьккхина дац дона. Моццал расходаш еш, моццал усилий дона, принимать дина дона. ТӀаккха цуьнах ойла хӀунда ца йо дона? ТӀаккха шуьга оха дерг дӀаэр дуй, уггаре хьалха дан дезаш дерг эр дуй, хӀунда ца хаьа дона? Почему не понимают, так сказать? Эладиташ дуьйцуш йолнаш, хӀун ю хьо, шайн йолчарна йовза ма йовза ийма дона. Ийма дона, шен род йош, шен нах бош, йиша-ваша долуш нах ма бай уьш. Совцо еза дац дона. Харц къамелаш даржадайта ца деза дона. Харц дерг дуьйцуш верг дона, мунафикъ ву боху. Цхьа сипат дина, мунафикъ сипатах дона, доккха долу сипат дона, мунафикъ дона, харц дерг дуьйцар. Уьш харц дерг дуьйцуш бу дона, умышленно дуьйцуш бу, бусалба нахана вон болх беш буьйцуш бу дац дона. Цундела дона, Дала мукъ лахь дона, кхеташ берш дона, кхетийча сов хуьлу, цундела дона вай телевидение, радио тӀехь, соцсеташ тӀехь дона, Ахьмада дукха вайца тӀехь белхаш беш бу даим суна дона. Вовремя реакция йо дац дона. Ну, уьш кара беш, и нах бац, и дуьйцуш беш дац, мелла уьш. Царна дӀа а хозуьйтуш, хӀара Делан неӀалт хилла хӀума ю хӀара дац дона. ХӀара Делан неӀалт хилла хӀума ца хилча, шайчаьрга дуй, хӀокху хӀара хӀума придумать дийр дацара. Дойла а дац дона, оццул дона. Оццул цкъа, шозза, кхузза, бӀозза дона. Вайн дага ма догӀу дац дона. О, Дагестанехь кемано гӀо аьлла дона. Придумать дина хӀума дона. Ахьмад-Юьртара хьафиз школа эккхийтина, Новогрознехь школа эккхийтина, хӀун яхьа дина чохь заправка эккхийтина, хӀун яхьа дина чохь, хӀун яхьа дина хили, хӀин шайна и гуш санна дона, харц луьйш зударий, къанбелла болу зударий дац, азнаш санна дона. Церан хӀун бала бу WhatsApp чу яьлла дона, шена хууш доцуш долуш хӀума дийца дона. Ала тӀе цхьамма хили, о, хӀун со, шена гуш долуш санна дона. И харц дерг дуьйций хуушнехь, и даржош нах буй хуушнехь, тӀаккха а дона, уьш йолуш йоккха хӀумаш дац дона. Даима хир уьш могуш болуш нах ма бу, чу жин довлий дона. Нах хуьлу уьш, шен горд галболий хуьлу, харц дерг дуьйцуш болу дона. Ну, тӀаккха массеран доступ ю дац дона. Цаьргахь телефонаш хуьлу дац цаьргахь дона. ТӀаккха цара хӀуъу йийцча дона, уьш бакъ ма мотт дона, вай дерг уггаре хьалха. Даже вовремя дона, чтобы принимать меры дона, в первую очередь муьлхха грипп елахь, муьлхха вирус елахь, в первую очередь дона, вай дӀаэр долуш ма ду иза дац дона. Нах ларбалийтархьама дона.